Assalamualaikum dan salam sejahtera. Hari ini kita sambung tajuk 8.2 mekanisme pernapasan, lepas itu pertukaran gas dan penyakit-penyakit yang berkaitan dengan sistem respirasi. Oke, sebelum kita pergi, kita tengok balik perbandingan jenis-jenis sistem respirasi. Oke, seperti yang kamu tahu, seperti yang kamu diajar, kalau kita buat perbandingan, maka kita kena buat dua perkara, yaitu mencari persamaan dan mencari perbezaan. Okay? Dia mesti ada persamaan dan mesti ada perbezaan. Oke, untuk sistem respirasi, persamaannya selalunya mesti persamaannya banyak. Yaitu antaranya dia mesti mempunyai jumlah luas permukaan per isi padu yang besar. Kan? Oke, insang itu halus, alveolus itu halus. Oke. Apa tujuannya? Untuk meningkatkan jumlah luas permukaan. Kalau benda itu halus, kecil, jumlah luas permukaan per isi padu lebih besar. Oke. Kesemua struktur respirasi nipis, oke. Nipis selalunya setebal satu sel. Setebal satu sel. Apa kelebihannya? Kalau nipis, gas mudah meresap keluar dan masuk. Oke. Melarut. Maknanya permukaan respirasi lembab. Tujuannya supaya gas respirasi itu boleh larut, boleh meresap dengan mudah. Dan yang terakhir, dibekalkan dengan jaringan kapilari darah yang banyak. Oke, jadi kita tengok balik. Oke, serangga sistemnya ialah sistem trakea. Di sini dia tulis trakea lah dari buku teks ini, trakea. Oke, trakea bersambung ke trakeol terus ke sel. Kalau ikan, dia ada filamen dan lamela insang. Filamen itu yang sisir-sisir, lamela itu yang dia melapis-lapis tuh. Lapis di dalamnya ada kapilari darah. Oke, kalau kata kulit dan peparu, kalau manusia peparu ataupun lebih tepat lagi alveolus. Inilah unit asas ataupun unit sistem respirasi. Struktur yang paling kecil dalam sistem itu ini. Trakeol, filamen, peparu, kulit dengan alveolus. Oke, bagaimana luas permukaan ditingkatkan? Jadi kalau serangga, trakeol itu mestilah banyak. Filamen ini, banyak. Banyak. Berlipat-lipat. Kalau alveolus, bilangan alveolus yang sangat banyak. Jangan lupa kamu punya PBD ya. Ada dua pentaksiran di dalam tajuk ini. Tajuk ini, soalan ini kamu kena tengok balik video sebelum ini, yaitu respirasi sel, ataupun kamu baca buku rujukan atau baca buku teks yang berkaitan dengan respirasi sel otot. Seperti yang kamu tahu, respirasi sel fungsinya membebaskan tenaga. Jadi otot adalah struktur yang paling banyak menggunakan tenaga. Otot boleh melakukan dua jenis respirasi, aerobik menggunakan oksigen, boleh juga melalui fermentasi asid laktik ataupun respirasi anaerobik. Jadi ada beza di antara dua atlet, jarak jauh dengan jarak dekat. Jarak jauh ni tahan lama, jarak dekat tidak tahan lama. Cuma jarak dekat lebih laju, jarak jauh lambat. Next. Ini baru kita bincangkan. Apa berlaku andainya ikan paus menggunakan insang? Seterusnya kita lihat mekanisme pernapasan. Seperti yang kamu tahu, gas keluar masuk melalui spirakel, yaitu liang-liang yang terdapat pada setiap segmen bahagian badan serangga. Segmen ni yang macam bilik-bilik tu. Dia ada bahagian-bahagian kan segmen. Kalau kamu tengok lipas ke belalang, setiap bilik-bilik ini ada liang halus yang dipanggil spirakel. Spirakel itu akan bersambung dengan trakea ke trakeol dan terus ke tisu atau sel.
Oke, jadi kalau oksigen, ini oksigen lah. Oksigen di bawah. Jadi kalau CO2, jadi CO2 dari tisu ke trakeol, trakea, spirakel keluar. O2 dari spirakel ke trakea, trakeol, tisu. Oke, kata boleh langsung terus dengan kulit dengan atmosfera boleh. Oke, oksigen, CO2. Oke, jadi bagaimana bernapas? Oke, lubang hidung dia ada glotis yang tutup dekat leher nih, buka tutup, rongga trakea dekat leher. Macam kita juga manusia. Oke, bila ini dibuka, udara masuk. Bila ditutup, makanan tak masuk. Oke, buka, tutup. Paru. Inilah laluan pernapasan. Oke, ikan. Oke, video-video ini sistem pernapasan sudah ada 2 hari itu cikgu upload ke dalam kamu punya grup. Oke, ikan. Kalau mau ikan mesti mau bawa masuk air sebab dalam air itu ada oksigen. Jadi untuk air masuk, mulut mesti terbuka. Oke, mulut terbuka tetapi operculum yang di tepi ini tertutup. Macam kita lah. Kalau kita buka, ini tertutup, air masuk. Oke, sudah masuk. Untuk buang pula, mulut tertutup, operculum terbuka. Jadi laluannya oksigen dari mulut masuk insang, keluar air itu mulut, insang, operculum. Oke, manusia. Kita boleh lihat video ini. The chest expands on inhalation due to a lifting of the ribs on the one hand and a dropping of the diaphragm on the other. The chest volume increases. Jadi bila kita tarik nafas, yang berubah ialah isi padu sangkar rusuk ini. Ini sangkar rusuk. Diafragma otot di bawah ini tarik ke bawah. Oke, coba ulang balik. Sedut. Sangkar rusuk. Oke, keluar dan naik. Otot diafragma ke bawah. Tarik. Itu terbalik saja. The lungs expand and air is sucked in. On exhalation, the ribs drop, the slackening diaphragm. Oke, perbandingan mekanisme pernapasan ini kamu boleh tengok di dalam buku teks. Oke. Contoh kalau serangga, liang pernapasan itu spirakel. Kalau ikan, mulut dan operculum. Kalau katak, lubang hidung. Kalau kita pun, lubang hidung atau mulut. Oke, struktur yang menarik napas, toraks atau abdomen. Maknanya, spirakel itu ada di bahagian tengah badan dan belakang, abdomen. Oke, operculum dan rongga mulut. Oke, seterusnya kita lihat pertukaran gas. Oke, bagaimana oksigen dibawa masuk, bagaimana karbon dioksida dibawa keluar. Oke, untuk pertukaran gas, istilah yang diguna untuk gas ini kita tidak guna istilah kepekatan. Sebab tidak ada istilah udara pekat, udara cair. Itu kepekatan ini melibatkan larutan. Jadi untuk gas diguna istilah tekanan separa ataupun kadang-kadang peratus pun boleh. Tapi biasakan guna istilahnya yaitu tekanan separa, simbolnya P. PO2, PCO2. Partial pressure of oxygen dengan partial pressure of carbon dioxide. Oke, tekanannya milimeter raksa SG. Oke, ini. Oke, oksigen gabung dengan saluran darah jadi oksihemoglobin sampai di tisu lepaskan oksigen.
Oke, di sini karbon dioksida bergabung dengan dengan air di dalam sel darah dan juga dalam darah menjadi HCO3, bikarbonat. Bila sampai di alveolus, ditukar menjadi karbon dioksida. Nanti kita tengok secara terperinci. Begitu saja. Oke, masuk, angkut, lepas. Oke, masuk, angkut, lepas. Oke, nanti video bahasa Inggrisnya cikgu buat naik, upload ke tempat kamu. Oke, ini tadi mekanisme pernapasan, berlawanan sahaja. Kalau hembus napas, diafragma ke bawah. Kalau tarik napas, diafragma ditarik ke bawah. Diafragma nih, otot dekat pinggang ya. Itu sebabnya kalau kamu lari maraton, kadang-kadang dekat pinggang kamu tuh sakit. Nah, otot diafragma tuh kejang. Sebab dia tidak fit. Otot ini tidak fit. Jadi, untuk udara masuk, otot ini perlu tarik ke bawah. Oke, jadi nanti kalau mekanisme hembus napas terbalik saja. Oke, apa dia? Diafragma mengendur. Kalau tadi mengecut, maka mengendur. Lawannya mengendur. Begitulah yang lain-lain itu. Kamu terbalikkan saja. Oke, ini. Oksigen, tekanan separa oksigen oksigen di alveolus tinggi berbanding kapilari darah. Oke. Jadi akibatnya oksigen meresap masuk ke dalam sel darah. Bergabung dengan darah membentuk oksihemoglobin. Oke, di tisu di sini tekanan separa oksigen rendah, maknanya kurang oksigen sebab sudah digunakan oleh tisu. Sementara di kapilari tekanan separa oksigen ini tinggi. Akibatnya oksigen meresap keluar dari darah masuk ke dalam tisu. Dia macam resapan bahan juga, perbezaan kecerunan, kepekatan. Cuma gas kita tidak panggil lah kepekatan sebab gas bukan larutan, tidak ada garam, tidak ada air. Oke, paham ini senang sahaja. Begitulah juga tekanan separa karbon dioksida. Oleh kerana sel aktif melakukan respirasi, jadi karbon dioksida tinggi. Bila karbon dioksida tinggi, maka karbon dioksida akan meresap masuk ke dalam darah. Oke, ini rupa sel darah yang beroksigen dan terenyah oksigen. Oke, kalau sel darah oksigennya tinggi, darahnya tuh merah. Oke, kalau oksigennya rendah, darahnya gelap. Itu sebabnya kalau kamu tengok kamu punya salur darah kan dia macam biru-biru. Biru-biru itu sebab ini gelap. Oke. Banyak oksigen, kurang oksigen. Oke, seterusnya kita lihat karbon dioksida. Karbon dioksida CO2 akan bergabung dengan air. Oke, membentuk asid karbonik. Asid seperti yang kamu tahu adalah berbahaya kepada sel. Maka asid diurai kepada ion hidrogen dan ion bikarbonat. Oke, HCO3. Oke, bila di paru, bikarbonat ini akan bergabung balik dengan hidrogen membentuk karbonik dan diurai balik menjadi air. Ini laluannya. Dan CO2. Jadi karbon dioksida dikeluarkan dari paru, dimasukkan ke dalam alveolus, ke dalam paru dan keluar dari mulut. Oke, tidak balas ini boleh ke depan dan boleh ke belakang. Oke, cikgu ulang balik ya. Karbon dioksida senang saja. Paling banyak karbon dioksida diangkut dalam bentuk bikarbonat dan asid karbonik. Apa dia? Gas karbon dioksida campur air.
Ini persamaan kimia biasa terus. Jadi H2CO3 bila CO3. Bila ada H2CO3 ini karbonik acid, acid karbonik. Oleh kerana acid ini toksik, maka perlu diuraikan kepada ion hidrogen dengan bikarbonat. Okey. Ini di tisu kan, di otot, di sel. Tapi bila di paru, tindak balas ini terbalik. Campur balik hasilkan karbon dioksida. Jadi karbon dioksida paling banyak diangkut 70% dalam bentuk bikarbonat, 23% dalam bentuk karbamina hemoglobin, iaitu karbon dioksida bergabung dengan hemoglobin. Okey, dan asid hanya 7%. Sebab bentuk ini toksik. Okey, dan yang last sekali ialah masalah-masalah yang berkaitan dengan pernafasan, chronic obstructive pulmonary disease. Inilah pesakit-pesakit yang sangat terdedah kepada COVID-19. Okey, pesakit-pesakit ini kalau kena jangkitan boleh masuk stage tahap 4 pakai botol oksigen, atau tahap 5 pakai mesin ventilator, ditidurkan. Siapa dia? Okey, asma. Orang yang susah bernapas. Boleh jadi dia punya bronkus itu mengecut, jadi dia sesak napas. Ataupun paru-parunya banyak air, berkahak. Okey, ada 2 lagi ini kamu boleh baca. Senang saja. Okey, itu sahaja untuk tajuk ini. Jadi dalam minggu ini kita akan masuk tajuk baru, bab baru, iaitu nutrisi.